Abahlali baseNyanga benza isimbonono sokuba baphila obentshontsho kwaye abothuki into kwingxelo yakutshanje yeenkcukacha-manani zolwaphulo-mthetho. Ukugwinta, ukuzama ukubulala neziganeko zokudlwengula zithe gqolo ukonyuka. Umama wexhoba utyhola abahlali ngokukhusela izidlwengu. Uba ngaba uphili le mpilo bayiphilayo yongabi nanyani, uhlala mhlawumbi negangs endlini, awunayo naloo gangs. Uba una-gangs endlini awunamntu bamaziba ngu-gunman, awukho safe at all. Iinkokheli zasekuhlaleni zithi noxa kuxunywe inkonzo yesipolisa kodwa umngeni kukugcina ucwangco kwiindawo ezinengxinano yabantu. Amapolisa awunawo wasebenza umsebenzi wayahamba qha nje awenza into pha ngoba ahlala ezikhawashi kwazi ipolisa lohlala ekhawashe liyotya ukutya pha ezikhawashi. Kukho inkxalabo ngemimandla efana neKhayelitsha neRavensmead nalapho ke kwabonakala indyikitya yokubulawa kwabantu nyakenye. Xa sijonga into yesipolisa ihamba kunye ne-development yendawo, awukwazi ke ngoku uzozihlula-hlula ezo nto ezo, because amapolisa ukuze akwazi ukwenza umsebenzi wayo funeka awenze kwindawo edevelop enendlela, akwazi ukuthi ahambe, akwazi ukuthi apatrole, kukwazi ukuthi ke ngokubana kubanjwe ezo zigebengu ezinjalo. Iziphathimandla zeliphondo zithi konyuselwe amagosa okugcina ucwangco eDelft, eNyanga naseHanover Park.